gionsi etani abu mbabwate boigo ensemo ya maino kose dental section yebwate chimoshin ichekerero yobabwate boigo pharmacy gose duka ya mariogo yebwate amma riogo onsipi aliuraganirigwe gwetania onsi liguriryabo neliansepi ngwanchira bale umoroberio osha gose bale bwate umoroberio osha naboigo nkurike bale umoroberio osha utarigwakanira kende gionsi asamange bakire simya se namba 0799747414 Silvercare Hospital afeyao nomogoko ito inchuo bono. Omoguse igwa amaguliniga kiromoroka ase eduka ya Shah Ceramics igulere deformed bars TMT steel ordinary nails square tubes round furniture tubes black pipes black sheets round bars wire mesh egatibinto winde evinge tubasi namagulire nega ainsekigima asekire yuka ya Shah Ceramics tutarelero ijuwenyolere estoke ye itaraera nigo tukutuka sinsamuchiri chaka Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere. Karibu sana nendo mwancho morigerea asensemo ya kabere yo morobero yega ekero twasira asensemo ya gatatu ekero turachikorigereria siasa yorogongo orwagusi na aiga studio igonda chikoba no morai gosegati yo mwana siasa yo mokoro ase wode ya Vumorenda egotoka ime ya Bonchari county ya Kisii ekero turachikumorigera igati ya mangana amange ayo agendeta asensemo yega yoborai anamono koro ase constituency ya Bonchari na boigo county ya Kisii norogongo orwagusi Rwensi. Karibu sana sangana into ase chinsemo cha Facebook chinsemo cha YouTube una Getembe TV erinde tinyara gosuka asenchera ere eyobo mo kigima umushimiwa. Good morning. Wakiriwe. Karibu sana. Asante sana. Umutinyo mwete no mukongo sana. Anda abantu bakora abantu abo kirega mapema waliganire ikira. Mbiyabona sana. Nashukuru. Asukuli na kwanza chinsa. Yaro kanga intu twako bekake. Mbiyabona sana sokole nda chinsa. Asante sana. Aki abanchari bare. Abanchari mbiyabale. Asaba mulenda no mukuru muno. Kera no nkubuka kuru. Yes. Abamulenda. Abamulenda mbiyabale. Nashukuru. Chinchugunjira bonchari bado. Chinchugunjira. Misinero mutokanaro. Egesukari ntenda gani? I think ito kire bisukali ande timi dio say no mubata bade megondo mogosimeke bisukali ebiga emegondo nero traka emegondo nero traka mbiyabona sana onchali nere fatile and abantu abange no bago cha bataka konyora se bamenye yeah mbiyabona sana karibu naende na bukumanya mwancho murigereria tari aho nabo siasa yao ni yangencho kiwaka mbiyamono babe soko ngari baga Maria tha ngruko Mheshimiwa Bernard Kenyanya seitere wo mulenda ime ya Bonchari ina aligiti chikora cyane 2022 ngate abantu mitungangire tingira bikambe na barobo akoma eri nandire ndengeza chikora cyare tana kuruka ngana wamenye tariyoka mukabona abantu bamitona gusanga ubuya naso bubetu abamo abono oka wodi ya umulenda mbiyabona sana karibu na ekero ukoligereria ekero kende aye ekero kwa stoiteme ama tukarenga angana na kiwakorire siasa kusisi miakirenga
siasa ya nenkara naye chagete timbo gete one day na bataka siasa. Yes. Siasa ega before me my dad was a counselor. Tato mtana tomo counselor for a long time period. Abetomo counselor miaka 17. Yes. Naro lenge chairman ya planning ya siku songe. Ebon turuna Kisii County. Kale yako Kisii County Council. Igo iboiro no mwana siasa. Yes. Yes. Nande town nerega. Unamanyite nande una kinete nande musaganya kongereza. My dad passed 2016. But in the before mkono wa share tu alenga no mwaka. Town ni naro lenga chairman. Ane planning ile town ya unayo planning na video. Tinda rango na itaka yichinchi yande kiana ondo chire kabiri iyo. Nane kare nkora rochi mabu chiabo chiri chiamagega. Abonko range binte bino birigo mbira chingi so much. Unabona se assembly ere boniga. Na wa design te kabiri kabera ali. So Igo no kugotanga baraya baiga tubwate abayambara nyara gosokia nande plan ende yokone kibuno muchi obusongo nyare gukora gutwara monchorere. Jaya tindar actually tindar kende kende isenye nchondo chenga ase china fast chia tigalite chia cross ya market ye town ye na ase space ndanda bakobera abantu abayanda bache bakagrab wasabu akaba personal properties chiabo. So that's the mistake. Kekera ina mangana ye court tunto wasana na. Yes, mheshimiwa Kinyanya. Na kero kende iningiye kogera omuntu akani gutwara waso omuntu atwara rango yo gutenera abantu sokora abantu. Ekero kugania korigie kirogo. Ingiye kogera urarigie kirogo sora akani gutwara kobo murai kora sorgongo rwa gusi. Bia mono sokombulego. Ndatente benga ekero kutaka kobo murai wa abantu. Nkurigiro libinte bingi ya abantu bitarekerana ne bitakere bokorwa. Yes. Actually kuba murai w'abantu no kuba umukoreri obo naendo kubanga n'abantu aba obakonye birengereria ekere bali mirwe naende kwa bategereire bagotiga nabo kwa yategerera kwanyira usene assembly soko sochorire kwate bange ward ya nenkorwa abantu banu mujana gwate noyo onde tutonyore kibeze abantu bakonye iki kibiko ese finance bill ya ye kwende digara binde bicho asigotoka okonya abantu abamini yabona na aboigo tukurige buna bono ebiro kubuna bono ebya bajumbe ase amatuka bwango ega siasa nentindie genderete koneke wasoro kongorwa gusimba roro kero kende bagusira esterikali na aboigo mbaroro bagendete kuyamiriria narari ororoche agenderete. Actually chikora chia tekero muntu na arenga sarenge kero muntu agwatesa ya korte kiyamurite parliament use county assembly patrine kinimanyete nga ekere chikora chia arire abantu bakogura bakore gas na enderende ekere abantu bakore gas na abantu abachanya bwacho onyo kwacho rumuchumbe kurubunchali iko kubwatia serikali eko ekende oirira abantu bawo otabetene serikali na beko bakon koletara abantu gento gochanga ikera kule itamambichi wako chikari wako 2027 mia matukaya tena mange oiko bangena serikali yonyore kende lakini njikure njikari go chalende ntugo panga unerata yakane tubate mechano neki ewa na boigo bono omugusi ribagari omugusi ase amakia yaiga kero tukorigeria merindo negendete gosembe one negendete kugusa otichinse mochionsi ekero korigeria ribagari omugusi iraisa gutuka nga kiro kende irio geriga bagendete waka ebintu bya change ase obochore wana bore bosio ando mugusi na chigotwara relevance asense ya Kenya. Mia mano enta venga kobamo muno mugusi boko ngutikoyo no muhoko itu twins na entunta kireto bamo kireto abairamo none kirenya meia national ko bagwaya to como mugusi kireto ramo to wata one voice una bandu bagotwara igonta enta vega because karen kuligereria chikora chiarete umusikira iramo rodinga nero link ko 5 for presidency kire chikora chiara mariogi akaba nini gekaba agachaga akakwana ne president bakakwana bakaigwana na baigwana nete
Usikurigiria actually bogere mata na gusi tofauti nero. Gusi banyorire magendera manko bwa gusi. Bogere kegera. Eba uchiba low down baso serikali me ba benefit. Like now banyorire binte binkuto kwa 20 mnanto bagusi. Lakande ngantu na bagusi ndu akwa ntu musikira Ramoro Odinga komo numbers chisaine. Yakara akonyara gupagain. But kwanyora ngekara akonyora libaga ere akonyora nso baro chimono yure ro Nyanza. Ocho iko Kisumu sia wasia bakoma bei. Gasi president ya kodera sabu is a wonderful job. Pono ntumna bagusi asenjo ntachindo tayi kumanyanga ko bama no kwengenjo. Pono nenye tuamwe ko bamo tikatubame mna bagusi. Kirzo bairamo turanyanda kusaba kendi kionz in one voice na tu akanyora. Another thing, yes. Ntumna abachume bagusi. Abachume bagusi abarwande bale serikali na abandi bale opposition. At times the bashwaro pride chiabo babe together barato sabiri ibintu byagusi tonyore. Twese na this direction tole na mutoika 2027 nduna bagusi tobwati kende kurose serikali. Ekiera chiseye chiri igoro mono. Ndoma etenga ntubwate matiyangi ntubwate problem we agree. Chukule tubwate moske maraga. Ntubwate moske maraga. So na baromba wanda baikaranze batotebi. Inche maraga inche na matiyangi toigwana nebo no tuachire nera. Tobe one voice. So bono maraga ngusichia matiyangi ngusichia end of the day we can lose again. So inchoko sawa kwane kulinga banta toba amo 20 kiro muntu no murai tatikale na buto bitwa tatugwana ngaki ese incho yaba gusiba ito tu abere maye kama tukamange. Let's focus toba amo tikere tore tanye maraga onye matiyangi nere gwe mukwanira itubusyo senya beka ko bagura national otoka no wale opageni for us. But toka ni direction netobera nkomwake. Lakini ngorache gukora chinkwane chega cyo kubeka umugusiamo ekiagera kiro muntu ngote bare to chamo lakini kiro babekire likondo lirinse kiro muntu ogenda o musengo likivyake. Potamla bageko bayigo batinje ko basaba barayi baitu bagusi banje this time batigo bonje. Tobe one voice totebe ngabono maraga tu atware for example maraga tu atware nyaro cyo tukwanira for abagusi gosema tyangi tu atware uyo kwanira abagusi. Tuso kwa ne voice yemo na batoko babuya totajita you third voice na batoko tinda yigo end of the day tutigari chitayigo. Yes. Egati yabarai bono bagendete wikirania magendero timete ose kwa arorire ngagusi amagendero ni gakorekanire aramataratare ana muno tukurira bunachi constituency. Yes. Egusi amagendero akorekanire mataratare according uno mujumbe a positionity egotoka karine serikali na bakanyole bindakoira 7 bamo haye bali bamachoreta etoka ngo posore serikali na botigalite iko. So nakuna hata yanga kule chikata imambi chikale kwa 2027 for the good of your people mbu yobe na serikali yera ko something wirabantu ekiera actually what I know all on all kera tiba sanguru guchiri cha CDF ichikure go uniform livo kenyingima ase chi mangana CDF and other things tatigambire ebinde bire outside CDF bitaite okurigia omanene wense na bintu binde bali birongetirira ominyona na bikoreki obire se constituency yao. Kuna bono for example ntuna banchali chi kero musiko poralenge moyo ntwanyora chipara chinyingi chilami bitinde bonchali tukatikara ni kilometer kira about 95 kilometers. Echo nyendiri mujumbe obonchali chiabonete kobeko echi atigalite before kere la mia betu bonchali ngima definitely katika kilometer chinke about 80 85 90 echi bono ndiri mujumbe yo bonchali ale ko correct ne serikali atusabiri chipali chuno abo chabeti bakore so na into chinyore chikuto kole chalami chi chipare cha bonchali. But now at times when you get to mujumbe nabako nyoranga chipali chinta chema hetenga yirenga inchiri chi atigalite for that purpose. Mbara kechigana ndena kimo chimanyete nga HRNG asumurubiro ga obugwikirane wa nto chimanyite sengenjo tubwate pare ruete suneka akwanda keboye ine pare yandiko ko ikwela amangi chiri chitigalite sawa tubwate pare ruete suneka ruro omaega
egende bunyande chikubwata kirwanda ende kubwata iya kebwe maate. Yes. So that we know them, we know those lots but the problem lakini ne kimuko mayanga kichi pari chiganja bonete ko gosenja yetu chibesa ase chinga kichi umete nateba nga chipara chiatigarite ekari chipara chache chintangani chibikari chebekwe lami omusiko pole kalemo yakaringe mujumbo bonchari so tukatigara ni chipara chire 95 kilometers chiatigarite chiare gocha naende karo mujumbo munga chira ofisi ari ginjira ko network ne serikali abike propose yororo chipara chikora chiro sibu chibe complete chilambi. That's what I'm saying. Nakoko tabanga koro chita kose koro 2022 kraboniga bonchari traigwa chilambi. Yeah. I can tell you for free. Teyo. Bueno, actually as we speak here, parane tu abwate kero muskuro yoga ukwa yale kuro itiba ende nyangiti echiko bwata ya itiere bunyando pare actually up to now ni koro swere bande basimika matoka theater day. Chiba sanchi harusu oro chia koro pare chikana sauti mugrango because osoro lakini tinta yoga ende gawo oma ite chiba se chono ento kwa na chiba se charo taro chia bante ko soaro chikagenda sande ekiagera creo que enda mangana siasa rona bego kwaneka ototika bono ko boli kwane onkoli na ki bonchari happens gotwara abaraya bange kose egati yabaraya bange besokire bagotema ko gikiria bari ase birogo ose bagotema kurigia ebirogo nako gotabanga ngurunchi yo muranyare gutumeka ose inchirate yo muranyare gukora chinkwana ile kone kibona amagendera ega muko murigeti ayikiranire actually utari omujumbo ole current yo chorire na konsana kurigia inchirorete ebintu bya sabanchari bari tatigarinda abakori inje tikori bujumbe kino we misenkori abakori bujumbe onye bapwato kebanyaro bwato obo ngaini barekire serikali enene baye kwane bakore ebintu ebyo were and good lakini toko menya ko chia serikali baka mote amekwana no mweshimiwa ino banyere inche buna kenyanya yes inche na time no kurwanira abamorenda ba minto as we speak inche tini mu MC inche na rigeti chikakea lakini ngwetara ndi trisa naikira gento ndagete nareta bomorenda buna bono na minyoka enkarikio musiki kindi kini timu iyaye kare baringa sauti mugrango bomachoge na elso yagaiga kabobori manganabire kabate yestima ne polite seito asana hari kuruko buoga nyangundo simanyanya kuchio sense tongwa kana baboria bagang tukakwana tukaiwana actually mbantu merete abantu ba Kenya Power ruro tukana baro bagariria sabu tukaiwana tukakora actually next week ngocha bali to sign kebali sign meteo muruaro uchistemenya kubeko abantu banyoresti okuno koko kwana njenga njemuna kenyanya my part na akon gosuma na nije mai ngo twaroro bwa matubu yana barabara ase birogo nko bakwanira ndane ngo ngaba audience twamba so lende ena chikolire nkaranga lyo ninchambere ensemo ne muchumba tochoro tobere ensemo no mweme siyo itobwe what ne tali yanga wo nchigi nkolire ndigindo chingane etrise ne go ka kenso em tingo so em ne ntule muina kende gatonya bamoni ndabana bachora enda kinabuli naki ekire gwa pelinga bonchari ne bwate egati yaba sai bono beso kriba tagete koligyo borai nchirate yo barabu baranyare go push umetekero ya tokirenga no bwate opposition ere strong okonyoro umuntu chakire wetuma yani nchirate yo muranyare ko kosa abarai bande bonsi basuke baba aletera magendera kiagera naro chenga kerkende etoke no mo MC etoke no mo jumbe ebe no nyono mo governor kero opposition ere strong nere ngote mare ku ekaragari naki we karagari ote batika aligie bintu abaretere nchirate yo barai bakubwaterana bakwana nelyo gelimo enchirana bakubwaterana bakora bintu nelyo gelimo iyo karako mo chikokwana kwanya kero muntu wate opinion ngao yatoka munanje kenyanya nate yarinde kusikora nkori ginje bumna kenyanya nate yabantu nganje ngori chikura mo konkonyeke na njenje mpakonyeke ndoranga rende nje tiangetu muna kenyanya actually kana nkogenda tigamba honest inkwanda nate banje mbonjali nkuru bonjali ze constituency lakini kendeke gatonya mbomere nankoira kera bironge mure ndali bujumbe I want to be honest
igonga kinchi yoraga nigo tiri siasa yao korubo morenda no nintake you know spono abantu na tebetinga ninkoleki igonta tebaraga na koreka no tindi office ikena promise na koreka na geiki geikere meza ya na ndenye bango bujumbe ba morenda rero tingorora krasi boire obo MCA we kankole gasi iyo no bongaine bonene digere nkole binate biri abantu boka bandenga bono mweshimiwa tutaitoru bo MCA ando bujumbe you know kero bwachoriro ko besa abantu no badosi bao ba kwa direction kyokora naye ko ba report kuronga kurwezi mu antumira assembly report na rusiro nere ngaki muiwut bagoteine ntu twayure tokorega lakini gasi no taiteke neke yakoruga iyo kazi nenda namna hiyo ewa bono ekero kumureka kero kinde kwarigereria buna chi constituency chibebekaine na Bonchari kori buna tubate kitutu chache south tubate kitutu chache north wachirigereria kwa rano enya ari bari chache kori kwaranga kero kinde mitumbiro robigo korekana ro bitari Bonchari gusamangana narari Bonchari atara korekana iskaiga ninki ogwesomi korwa sabarai bari miyagusi bona actually muna boniga environment njaye serikali koba mbagite South Mugrango bakanda nyantraga ogaiga bakana nyantraga na nyali bali mait bakachira twice tonya kabairo na saira ka janda kabairo bakanda machoge aliva bakagenda umanduku bakagenda bachira round esperata batara chambonja inchoma ina tot donya negumenle pya Kisii County ere dende esengira matinga Bonchari mujumbe tali wiki na barabu nande tonya igaba ringana ngumene ya Kisii County lakini okuru Bonchari nkarenga lyo bangu bwana ngalinde ere nko bare wise enough atera ngalinde tochige ekigiachire nyantrago side chando irari na nchimune gunda kwinkoira tikange change ngire no Bonchari abantu babonjana baba lakini tayite yari bari masaba bona bunso boiborwa. You see, yes. What I'm saying, so asanyo mire, asakwa runga eno monja. Lakini bono maite ago amangana buna ega go korekana to kuminyo go chobande mukubwato murayororo. Tali obande. Ya, ari no anyo mire, no akorara. Ari na wanda kwa pro yo. Bono nere mukubikira mu muchukira kende ase bota arete empowerment program. Como mekana na mochaiga. Mujumbo ufeli obwe constituency. Ere ngina bantu. Ere ngina ba calling abantu manyete ekero endagara ya chirimo na nyinga danki kinde ngina abantu abana mu nambara nyoro kinde tigandi kine njenjera nkwana sakali mbekera abana bakinde bachore iko kakina mago lakini mweshimiwa mwatemire kumuikira mwatemire gukora no mwakilishi baba sabati morolenga kero kinde tagutara Bonchari inchi kenyanya ngokwana ngote mande sana ngweto mande sana bona bono SG Kisii County chiko sose kianda donya trakora kende kyangencho Bonchari I want to be honest here irolera esata kora kende chiko sose kianda cha Kisii County Bonchari asatara ira kende kianda otalire ichindi jonse otalire nakote banga no echitanki nchio chiko sose kuro ndio sime ya Bonchari ende ondo manyetero na bagutumira ndi kyabo agatumira message yabo to but tiyo ikere ga chete sunika market one time majita yo sunika market agateba kuri yale nchara sunika market enyora majina ro musiko urba bega to long time ago that ekwende pambo ikaya agateba ngo endale arete pambo yabeke amacha yo aku abantu bose banyora amacha kisa chita oroba kabono I think 6 months nothing ase siasa bune yo mete ekero kine na bego chiaba go sine ya nyomba ntoko no I was answering the way you asking me. Yes Intumuna Bonchari intuna benefit by donya be honest lakini okay tari magana ekero nkorigerera ya Bonchari ko sekero nkorigerera ya Bonchari yonse kwarigerera omochando ningo segenje tego pamuna no mwakilishi baba sabati bekoro mochando kero kine na boko nyoranga siasa iri igoroga ari ati top to konyara ko understand ikiagira nto konyara gukwanira igoro yo mwakilishi baba sabati ase umurobero igachiga so bono tante beiga intumuna Bonchari na tegere no Bonchari bakwana kerengo tar ngo bani chifara muchonse Bonchari abale lonely
actually mba korta magoso foka ngonya gwanja bali nganto korta magoso amagoso nyakorekanire guse mukuganya mukore mereri muganye baka 2027 that's why abantu babonjari bakirete batari gukwana so mbabwata amachibu nintegereza bagukwana bone bayiga sibagate bakirire kiri bone shortcut yo kuranjirwa kumambe chikora 2027 ebaganyete karatasi bayo goboko pamaki uya bachenje magoso bakorete because koro mujumba kwa banjari ekere many times Moi Rosemary says you're supposed to come back home okaransira abantu babo bolinga ekeneke yeikirega ngakitogokora bakwa ibirengereri nayo baye ibirengereri gira mu minyore mako akobe bicyari bunga nebindi byonyako basolve within they solve there but now yes mujumbe what time of your people once kwanyole says kwa ndene ndege wachire gutuma says yakora kwenda ogoteba maene tigankore point ikwanyere tigankore emechandire bunjani menge pasal njabe gocha but pasal yaru the latest yaru tu within sukuru chira within bonchali abantu bakosoma onyo gosoma botoro waye botoro nyo gosoma nyango waye nyango nyo gosoma iruma waye iruma lakini onyo gosoma eskuru yere isko ya bonchali ipe kusengo western ya bena iro bengai pesa nchio nanda bana ba tu within bonchali ebalaka 3000 nanda libons number 2 banda bambali not sport ya office ya CDF banda ba iti message ngabaire ndibo cyane you don't understand ngoyire ngotayire but ubule banda batanga ntupasa ntoliki ntoyire ntorayero so abantu abonjali nebiriro bare akiteganya sa kwanja abantu betu tigango tebiga taringa bonjari yoka chi constituency angechionsi mbaroro bado bakuigunga nigo batugutire gose nigo batigire isiko esengencho nonye tuteba magendero ga okorekana chinse mochinde bado nabokonyora nogenda kitutu chache north gose ogenda kitutu chache south nyari bari chache chionsi chiri nonye emiro kwarorire ngakero kenda ase mitandao amagendero nararo bado nabokonyore ebinyoro mbirororo abantu bakorera bone yiga ninkie korokia anamuno kora subrai bwagusi kyagerekero tukuriyo burai bwagusi tari bonchari oka abantu baratoke bakorera ntubwate no ikore county ya Nyamira chi constituency nchira bade abantu bakorera kwanyoranga ekenyorogete igoke gochingira bate bo mujumba okorire mirimo omugabo no okorire kwanyora nsemo yende nigo bagote na bate murahitara akora mirimo bono actually opora yo wasomire bantanga mana manga kira mo choro muntu utana ko bana inu understand mi chanderenka you moko painful moko me chande menge lakini kira mo choro muntu renko manyete ngo rinse kwanda kona gete mo chanoro kona muntu urure go senga yarure tana ko banka gaiga okorire gasi kwa matwa mange uchire ko gichukura batin ikira yiko gichukura bado abantu no problem no mwakirite chikura no tinda kana okutamanya kupota njia no kujua njia bona abantu baitu bagusini in large bamanyire nga koreto umuntu rare na intu nabo tutayikira ibintu tutagete kera ta understand umwana ntakana ningo no mwana wata ningo era madenga bonse bari uniform you see ayuno mujumbe wachire kuru Nairobi ko sinali sese kwayo ngocha mule style gitu nabo kwanto koja pasa ligi nabo chita isani yes lakini nabo koja ngiki bana gete mbale toto ovanis ngakitoko kora wana to fandi basome ba school yakore konya nga karoko mwana 3000 osongusana alliance school nanda matukata nanda asari gocha bono mundu itura mukonya maita igintu nanchite musike cyarso nyanja ko la sangara ngumujumbe igale kubwatinga inganga abana bale nidi bale toto ovanis akyo no wakane fees yokora onye no mwaka ulioko mono yoso mbonzi bale wakane bali barenge nidi bale toto chintakana nkori barenge abana bombara bya bakonya nembane bali batano bakane abana mayako jibe lakini gosekero murai na what style ya yokora lakini ndende ka madam my sister na bakonyora nga mwana gitase gite isana ngine basirite kale umwana wali ose form 1 kakino nyino kwande weskuru ko mono ne problem na no koragera ne problem so koro mujumbe na bintu ne bwento kubwati
lakini bono ninde ese nyugwata abantu bali cyo na bwa ocho kuri binyoronga na bwa kuwakilisha mbabu atimanyinga abana hutu na watu yani yariko machanyora egaro kiri mudokoriki kiro kende mwabe kama mocho gochia se omurai tote go mweshimiwa omujumbe omubunge gose omugavana nabwate abantu bakumuwakilisha kora se binyoro kora se kira ward abantu mbaro bakumuwakilisha barabungi muko batekera bakogenda rongi muko baba bairira abara yabaye I think abantu abachorere n'umujumbe kuru every kora se chiwadi aho kuri chiwadi aho abantu ngo babare information nga umucyano tubwate no sasa insajinda abantu amba wikiri mujumbe guswa mu ikiri for example nayo umujumbe wo njali example ninchorera abantu round na twate kuri ward abantu abaire information bande bank credit inchongo ekasi umujumbe kare kwa irwe LCS ogocha kotegerera abantu bono ngo tanga abantu babo molenda ninka batagete mbomere gose nasegete tige ko nyora abantu mbako tenga ntuka tumetumu wa Kristo kwa toete neke nago ikirete ustago ikirete kwanyira mujumbe tabwa time for aba molenda abategerere so gutur cool fight ko mugambi wanda igo bone shide raro no umurayo tari weke ground gose nenge exactly kuruma yo chore okere chukuru nabana inchi nubwata abantu bako kuwakirisha everywhere bono ko it says ni gasi yo gotegerera umwananchi bono batanga rero chuma aramisi yombwata abantu bawo maliba aba maliba asegete bakatebinga umuntu watato ku James ntu amadabetiek nek nago tabeti mujumba tabe yes or no mujumba utawatinza chawa maliba tawatinza chawa molenda tawatinza chawa kuyakumu nona abantu abuliana saku tawatinza chawa liana so ngakiro mayime cyane abantu asoro gongoro gose tubwata barayi bagutuka gose kera weekend abashime wambaroro konyoranga mbali Nairobi bachira se ground babera n'abantu bado konyoranga the same people bagutarira no murai bateba kiro kendo murai olire chira cyo bokora umurai gwike ground timinitinga ekera tegerere biro bino na bikirani mbare bagutegera nandi bado mbakogenda gwikirania maganeno mbu yategerere tumanye okanyondire wasiumire gukora abuna buntu matekera kwa na kwa audience is better kuliko kwebisa yani kana nchiko yoro mujo wada mujo muchano mbwate noyo nona mate otanga nkorana na nyoro mujo bana mate yo muchano na bwate no royo onte inkorrali it's better than kwebisira abantu bakwete chikura yebo it's like again to ken ngora tabenek inkora na ande na ke kwantande indire present ya kite kusi akaja stage ron chigaiga aba chumba bagusi abakona na Nairobi all the time nando jire state lonjigaiga bajire goto murore nere instead bagutika komo ni mwananchi anyoli bagati president muchano tubwata lakini bona basi kirusuka lakini aba menyi bonsi ba county akisimbanjiro ko so state lodge you see mbago njiro bonsi but leaders bakyambarikiwe bakuwakilisha abande batere batayi president the president but amanyenge kire ground iga you know umuchano no ko utabantu ba olibaga bayu obategerere nkibakora bakateo yeah tukurigira siasa yevyama korasero gongoro gusitima itinga ekirukurigereria samutuka bwangoiga vyama biri asoro gongoro gusi kiro kino mugusinaga nti gukwana irio gelimo ebyama biro byo mbibona ti mugusita bwana nti gutwara ekyamo gitego gotebona majority ya abare members bekyame kigani go bakuru asoro gongoro gusinga gwetera gose ekyame kiga mbachi kokonya mugusia twarere bagarigia mtate gotebiga ebyama ekyama is important enkwere maga kego ekere umusikiruto na Uhuru Kenyatta kero mona yine ekyama on board kero gwachirine ekyama kyao nkonyorara bajumbe bawo in case kende kyabeire bakonyora kintu cyo kwanira kero utari yangena ne bungiyo bono chorwe ne president otabwati kiama kyao na beko be problem sana unabona for example wa munyoro achete muna arenge tachi wocha na kinde ole krumo chando bete na boroje mjando mle one so ikiama is important unabona gusita bateba tobahamo ikatoba ne kiama kya UP engeroro kyo claim una matiange na ba chikomo ticket
nande pangene nete kuburia abantu banyari kwirikia sobonge meeting ikiameke ekero kurigereria aye strength gose chinguru chikiama bunakeri mugusina bateri bagaligia na bateri bali bese kiama eso gutware kiama kionyo UPA so banda bange babo bale chestand and keberende lakini okoro igereria progress ye byamba bune bika kura soro ngoro gusimbire strong ngraba strong mono kebe na national party nkeba local party ke local party tego to irande we need a national party era well known and well presented buya ndikigo chikomanyekana onye inu abana siasa kurasoro kungura gusi mutiti ko eri kiase bya mebiga mutware mobebu na ninu mukobitangaza go chase abamenyi bechinsemo I want to say this. Yes. Na nyamatiang mune candidate taracha clearly ate yo gusinga nche una matiangi nintagete abo gusiba itu mwense mosoe chama cha kuku na wana nche ndoje kina kirato ile esafari kira rengete hata interview the other day kira watu re kiama kia onkireki in fact he said this is what he said akatebanga PNV andikiri patikete yandikiri chubiri yandikiri patete yandikiri uta ukwana tole ndore patikindabe so that nchuko cha kurworo so badabu is not clear lakini buno mugusi usa no bonte gutware party ayenkia makikero kende kwabere kugusira kura matuka magega in actually kurkare sana so de siasa action to arte godi amusiga ine patina birengo corona ile gatsana amatunda ya ODM mutasoro gongoro wagusina arari ikiagira no kwarenge member kwarenge igatia wali bari kwigere kiama ki ODM amatunda ngayale bono actually kiama kintu abe twabero sana lakini kumbe tware ko botuma dingi tokoro tware ko boro chikoro chiagenda chikwera umuntu ande okwana lakini nako tabase myake yega yonsi etamu myake tano yera nande yera I can agree tabere togosira but rinde wono itabire mu atiringere tunze itabire ndu atiringere tunze I can't deny that na bongwanchirana but now we want to get party ngao ya itauna musi tobero twins party bone ntubwate chi party wetani sana iga ntubwate kiamati yangi UPA tukatwara mbiri binga kyo bipati gusira bire ange bitano na kyo yeah about 6 KNC UPA PDP and what I think that's bibi mbiraroro ngo bitano na kyo mukroso rugongo rwagusi lakini ekero kurigiria bya mebiga kero kende kwarigiria kya mabuna PDP taribange bakimanyete buna UPA na kijia chakire korokana gekonya ko mesa messenjera gete lakini umugusi nari tayari gutwari kiama kirio kurigireria gwate buna wana tukurigireria kiama gya Jubilee kwa manya kwachire Central Kenya kwarigireria kiama kya ODM kwa manyanga Luo Nyanza ya very covered lakini gusi inkiama kyo muntara arigireria ndasa abantu mukenyo ndibwensi ararigireria manya naki oyo no mugusi ondasa beiga abantu baitu bagusi bali babuwa bale batenete bya mibyo banje tukaranse tuyakiringa ntuno mugusi twachirine kyamagite nakitubwate for this time turasenga turetama kuno mugusi usengo ikaranza bare nakingo tenga to abantu munyo ukwana bare so we are on that process ngaki finally to try ndale mono will come out with answers kyama tubwate PDP wase UPA wase KNC so that kuruwa putenga munguso no royo tonge kurigia network na each constituency within Kenya party itebe national party manyiri bakayo so far igore partyless agency wase already ai no bwate kiama boni go kwake uko ekena kiti chikora na kiti associate na kira ekena kiti chikora actually na jirenge na ODM finally sekikaba ngakora kuruo nganda independent so as by now bado independent agency independent but nino batonya ko gamba na barayibande ya looking for a way to one party talk ego sitio mugusi we proceed
na ase ebiro ebinge twabire to korabara ikorogusi o twate babuna abajumbe kanyoro tenenire okwana bobigoro yo mujumbe nde kanyora guseno mu governor tenenire okwana bobigoro yagati abara ikoro sorogongo rwagusi kanyora nga abagusi to kurwana ninto asentwe ribaga eriga ari umugusi gusembwa bune yiga ekereko gendera umugusi bado nachikoba relevant guse nachikoba umuntu kwigena asubura yasamutukale bosyo. Siasa ekuruku siasa. You see karo podium no tagita abantu bategera twese. Oyo abagocha no mujumbo kranste atebeke. Na abagocha okoli atebeke, but the truth is amangane okora manachi platform this is not wise. Tiko amaya. Ntuno mugusi ntotagete totabaninga ki asegete gendo tenkara koro. Uniform libu yayigo. Tuigwana nga ngira koro ndi muri serikali tubwatsi ngusente nge tuikirega. Tatikende mbaro babwato bonje bwabo. Akora aise osikutambuko ikega asale nguchure ko murusi yachaho ba. Lakini nyo sabinya sanje akuna banda bachinkoro chinda mu muchikake turusinto kwanya bantu baito. Eyo. Ndinda mu mwirake. Inyasa tonya gobuli mono credit a day after day. Nata nyasa no yo beyonce. Na siasa yo manyete ndiro goika otobwati nyasa na bakonyara kuwate mechando. Kile nyasa kulubinte. Na siasa neta toba honest. Ikero ma ndiro ko ngaina ba ma to ko ngaina abantu tari ma to konsira ba ngaina ndero na mambi to badento ko batay. You should say the truth. So bono nchekuno ko saba kwana asa abantu bagusi ebya kore kyama tuliyenjira tonya ko kwana tuyiwana ngizo kyama takwandira. Bono ninte tonga nchiringa nese body yana na chire isikomono. Ya ngusi siasa ya ngusi twaringe korigere kararigere biro gubuna bono ebyo bogavana kwaligere kero kende county ya Nyamira ne ya gusi ama ene ngoisane kore wate bango mugusi na wate mbuyale. Yes no mwenye mu governor moske ya musinyaribu mu governor moske police mbarati no ma kero kende kwa bere ko korigera bana emire me kore kana se miaka etatu bone go chikoera gusi etatu ya erire ase biro gebiga bale. Nkorigere ryo rega waisane kawate banga kero kene mu governor yoito mbuya akora mu governor yobo county ya Nyamira mbuya akorete. Amangana makonsa. Amangana makongu. Ekiro gote na muno mukenya onde bwensi bono utali umwana siasa. Umete korwa sense mo ya siasa na bakonyora mugo judge differently. No. Lakini korwa se umumenye uno no mwana siasa. Yes. Timbu ati bwanchire ndonzi. Yes. Igo nko honest. Ngoisane kole na ki aba gusimbia tokora. Wale banda atebe. Notako ngina ko toblo. I prove myself. Awerego. Itima itiko ko enda komba yigendo. Abuka no ntamanyite tigento kero kiontamanyite ko kwa no bolimo. Mwana manu kwa bolimo ngara busongo akisi county. County ya Kisi ni ya Nyamire. Yani biro ko bune ebyo bo governor. Tukwate no nyabasene. Nchakere Nyamire nchakere Kisi. Chionsi ekero kurigere jumla. Ese nginjo no mugusti to kurigere ya bwensi. Okay. Yes. Let me say this Nyamira ne bwate ebyakorere. Korora kana bire. Abatinda ndo mono bire byakorera kana nguigutori kiriyakorera nkarakorera nkarakorera kana. Igonga gusi bogabana wa Nyamira mbura 100% rend. Mbobwate tusali ai. Na we agree like that. Na mamocha ingo gochakoreke bishonya ino bali abarai bali mubwateri ogi mu access y'abantu umukunyara ko yakorora bonega. A problem. Ekera magosa abaire to ko isiaram. Ekero kole isi gotebanga magosa abaire okugutumirwa abantu bagwite. Batirinde bono abantu buna intu mbali kwanya gutumirwa nde. Inche severally. Inche ndo ngumu hata wewe ukiona ni vizuri wamaliza. Mimi sina shida. Lakini ukweli isifanye nini? Isimame. One ile. Emo chando nugo umate eskera kwa iruchingu nabana inchi. Ikotali ngoro mudosi mono. Iko bago chora ngagenda naye tuarorire ututenenire. Nona eba nabo chora ubega bana ya busongo. I'm telling you. Aba na inchi banje ngamba gutagite they do it. Yes. Over interest diga. Banje uko they will give you a job. Over color perfectly. Kibonta dente bana. Ese egasi ya busongo. Nirinze sana. Sana. Kisi County gose Kisi County mostly. Kisi County egasi ya nirinze sana.
I won't be honest. Irenje sana. Maitekera bantu bakoire emirimo aine manager yabo. Tugwanire ti nyakero muntu akwanire amagoso utarakora kwa mutumire ebuni. Kwazo mama ntajumwaita. Asinge nchonto bwati prove nande ntokonyara ko. Tokonyara gutena busibwe kigambiro maite utware. You yourself you don't have. Yourself you don't have. But with me, leave it to me. Lakini ase a platform yega akwandira ngakero kinde mituki biga bitaraikirana. So bono, what I'm saying is this, busonga iga eka stra korobuya. Eso musiko ngwa tigete bintu bya busongo ebinga no bikwamete. I want to be honest. Kuna bono gastora. Eyem Kisi Migori Road. Sindio? Otire epare gotira so roundabout. Paratelia. Kapro sianga chiereta inekia. Pare chipoto choka. The other day, abantu bare ko ni ebi. Yene Paraya County was ne Paraya national government. It's a national government road. Muko wasira na national government ekere national government ranyora information ni Paraya salikire. That's the governor. That's why the governor is there to inform the national government. Bakora rivaro se Paraya. Yes. Akapara kagutira kana county government akakaka los kapros gutira. Ajiko puchenda na about. That's the work of the county government. So ekero gotagoria abantu ari ngankorogosiore uturange gutagora abantu bakobera ikora baten karabera ga ndo siga umane gochaga one morning abantu bagotanya that's nothing lakini gosenkura yare whichever way but utumuntu ngotagwana ngaki mambi unabona nare goche TV ya ino abange kirotore gusangana aba onchore abagari abange mbate bitenga mbaitwe notice ya ewiki yemo timaye tinga ewiki yemo tiri enough konganye kebanda gose no it's not enough kero all honest to your people kubaye notice yengia ne ya siku 30 umuntu bagwe karkari ari no nkabande gabunde abeke anganye gentu kya guchiorora nirimo korosimo gukora anganye gocha also when I was Kisi County no nyamba sanjiro circulate. That's a problem. The finance ya sigue tu chiva sira nto treasury 4.4 billion shillings. Right? Echichi koirana. Chikoirana. Na yetu nduna bantu wa Kisi County yeah, you have problems. When you go to Kisumu that's money circulating well. When you go to but how do you know? Also umenyeta si county ya Kisi. Yes. Nka yoku majaranga Kisumu chiva sango circulate I do work. I have friends. I have friends in Kisumu. I have friends in Nairobi. I have friends in Kisumu. In Nakuru. Ngokuru county chirichine mbago atime chando ya. Kwana tole. We share batanga gaiga akino nchibesa mbiya jino contractors mbiya ba wakano. When you come to Kisi, contractors mbiya wakano. Toma batabunga ki ngachiga sicha kale tu hewa embeo. Okay, tu atabire nyichiga sicha kale tu embeo. Watabire mangana abotambi. Prove to us nga mundo kale embeo na royo muhire kigambiro. Asuguna nigu ade nchiba sicha serikali. Hakuna. Actually, Posongo, Kisi County, someone yo yamata de gotwara kibesa abantu 20 tomusasime. Chiga singe beni chipara chikori mna binde nero akora turu abantu baya gwat mna contract. Baya gwat. Mana batayengere obukuru bina byaligere lakini ibintu byokorwa tiabu papiri wani mbesa. Embe. Papiri wani. Papiri wani. Aso kugoro bukurume. Ningo bwate rifagari aveneri okoro bukurume buna bona tutebe county ya Kisi. County ya Kisi. Ese ngenjegero urigere kiro muntu ngo nyorore kwa soira samangana corruption. Let me say this. Ekere or I've opened to your people. Mo work close na bantu ba ko ite chikura. Bukurume buna oro bravo bokembo ko banene. Bategera ko amera bantu ne bunduki. Yani matitiri muntu kero muntu otama matekero kugamba waka matitiri kero muntu agotama bona kino rusi muntu amaze kwa rusiri muntu kama no actually keri dara jikaiga kero musikungu alenga ororo eto ayo sangre 40 million Paulo came say o sangre iri 200 million. Let me tell you, when you say you are collecting 200 million bono kwa bekira abantu bapo songo umusigo bigoti ikero bono noko waka noko kwa okon oyo 40 million nabo okonyara ko abantu banyora service chiraisi yake 200 million
kusangire kuru level 6 akire omashimiwa mayete no kongenta abantu mugazo iguru ase siasa aye county I think airigereria bintu biri bitaraikirana asa mugana yo kumurekera so bwime ntoto itikokora audit gose ntoto itiko ko Mario gata yobuya genya gitari chito machitari kira bantu byego bantu bara gusabe setakeire ya ngyo mugusia bwanete gwesome kurasa magana nayo bana umuntu musia ndo gasome kurasa magana neke kero kwanyore bintu bya ubire como que ntumuda ndo gasome neke utara kore gento kara korota biti chikuri kichigo ko chabon abantu baitu mbanda korota biti sana kumanyanga ingotora tumo bisi atolete rumane boronge tato korero nochi iyo no kero mundo kirari gitiko endo bisi na bago kwana gota ukwane ke bana mo kwana ono chinero lakini ono chinero rakore baketererie korera abantu egazi perfectly ekero goto to yabinga ngokorande end of the day ngakore kana ne ibintu bikomusa unabona gusiga yonto tubwate bere mebinga sana abamenyete no bolema abara abange lakini ekero kubwate ngamba konyire mari kokonye unabona account ya busongo kurobisi muga ekiti ke mugabana kibesa njiri yonto konya bandago lakini ekero kubwate ne office yo mongina ne wati konya bandago ekero kubwate so we have problems mbayo twarore babako wa wheelchair kero konge guri chago ankonyire wakore wankonya ngeguriki ababamenyete no bolema kero kino bokonye bagane kwa wheelchair yes and it's man chiwende kutoka eguri kwa yewe ekome kyo move kurwa sori kuchasa asande yari bere maybe okagana make gano ke wheelchair okay chibesa chiribu osino sirini ache karanse gaiga somewhere here in town anya ko ni bitamtam nanba ndaja sabi chibesa ko nyorunchuri singi komisana anya rugo rusuaya uguri rumagre okane muri school fees that's what I want to say I'm not saying wa mo take wheelchair na ko bera nyumba ubone ko makonya kutukumutikare ugo chamusaidia mai wheelchair mureta asi mubeka onibi nabako none chiange chichitoksi chinge chiabana akana school small things abuze karanse wheelchair yae na kabuli kai end of the day you not ask for money in the evening akonda kana mugati oyo buye so bali bona ayo moye wheelchair mote abere nyanzira osomote abere muata ono ikukikoma kwa nyoroje they are honest so yeah doing zero work here tutu kungaina what I was saying that what I was chisi chionse chigendera at times ntoko ita abantu mano abajumba abatu fail base senator cyatu fail because ruto time gitwani morning amnyo kikachagwa igata abajumba no bakora time yo kuruska chagwa bisi ekaru national assembly ekanda senate bakatukuta iso so abantu bato batime cyane n'abajumbe n'abaseneta dibatinya kwebisa ndonze na which problem je igomo chando nesinge ncho kashagwa atari office tali nesinge atari office yani am example nari korwa example guruneke abajumba aba nabo bwati chinguru cyo kora kende gyonse na bako torose lilichiko na bako torose finance billion siko bakiregento batara akoregento think twice takuna boronge then kireta isika sabantu bali yeah lakini kibono gochaso umugusi yakiro kurigereria gochaso umugusi inchira kikera nyara korete benefit kirikega unabona abajumbe nabo ikaba senator madam I'm saying egatia machiko gosena ba isa gotoka ngo etibara machiko akocha ko tumeka sensi ya Kenya gose babiri bako rigereria barai bako mulikira barai na kibako kore mirimo buno umugusi na kyabonete gukonyaka kurwa se obokoreri bwabo jani ekere wajo buno mujumbe egente number 1 no oversight mo kora number 2 mono sema chiko akokonya bantu ba Kenya amachiko narora akonyire chi constituency chinde lakini yatoka ngagusi chi constituency chiroro the same laws chaveri chigwetigo bado tari kokora kwa kumingaro tari amachigali tari kwikasi chi constituency chagusi problem yaro madam nei problem yaro nei abachumba bagusi igo barabarito yani iyo we yanjite buka mbako cyari tunayeke muntu ngana no takere ko konyaka eba maitanga ne karo kwa mujumbe ne right yaye ko bamunarigo aye buku agite kuranga yawo na herete bona ndo ko ba important the zero most 2 years to almost 1 year to election bona ya kwanza ukulinga ke muntu kakia no yominto nande ngari imente lakini mubolinga yento akwete tano karanta bi tano manje muna tike muntu nki kwa njino ta konja individual ndike kwa tangene wodi yane
abantu bamente ba benefit na nje ngo benefit nasi abajumbe bali bakorera emirimo rinde mbaroro bakorera emirimo nonya bantu bonsi mbago itaba bali bakorera korigera likwaranga ki emirimo yakorera bali bakorera bali batakora yes and that one I agree I have no objection to that yes na ase chinko na chiabiri chigokoreka nasi emekutano ugusangirekana kwanyoranga tubata baraikoro gusi bamanya gutenna kwanyoranga ebintu bigukwana ali nonya nayo monyene toko gani gotegerera bigukwana ali ase emisangirekano of course abarai bakoro gusi by the way lakini tenga at times bono estwekire abantu baminto tutanga ni mwana nyasaye abajuma baitu bagusinjena mba kumiti mwite muntu abekasegete kwa bwa gutenara kwana something kana agacha abantu baitu utenna gutagora abantu nando mate actually nitwa batumya mpaka mangana aitandite chinsoni yani atabwate maskani which is amakoso siasa ingwa katore siasa lakini kuona siasa itayotokani bantu abana bo barai gusi iturachi gusuguma na inde bacho gotowakilisha at the national level koseto tebenga baigu to sabe birogo buna bone bibo waziri kose birogo ebinene na serikali of which birogo binde bire bichete gusi kwanyoranga ikatia bara ya ose rutu than kiomi gosio kana ndu watekende yes ndo wate principal secretary only two mbirenga moganeti eke asebi gamwanyorire kisi county wa only nani waziri okay a problem actually let me say this a problem na bacho house ekere abantu betada kwa gwemeremo abantu bakanda oronese bandi barwana boka ulitalinga na into of course ntoko watu wense amo asekerie kemo inkinto fauti kiaro rekanire paka mogote bana ki bade round ende gusaseta mwegocha bado ntogani butwara umurayo ito okutowakilishari ase serikali sababu neye ekero kurigere lo Nyanza ebwate more seats than us in Kisii that's what we are saying tonyore na into mundo ito okoende mesa achuko bargain for us already ndo bato mwaziri njira kira tembre ko bagena ochaso ko bagenere mo mwaziri to bwate I want to be honest with you eno mwaziri to bwate lakini abantu bari bakomogendia anya talinja ngo tobaitia abo todo okora mlango teo tinda tugwato malia abantu abo ga platform we I don't want to say okay na konyoje kero kende watebire nga torigeti tobwane tugutwara umuntu orabe strong kurasoro ngora gusibu na tote Raila Odinga agerira abantu balo Nyanza banyorire amanene kurase serikali nchira kiyiga umuntu yo agaraike onye asebone gakira tukurigereria abantu batagite usase serikali already mbabere babere ngono tubata musike David Maraga no musike Fred Matiang'i yes nimatikale nako tebiga abantu abonse na baito Maraga na Fred na baito but now ntoko me bonse babere we need to have one person ndire limo gocha go deciding anoyo momo gutumonye wikira bone gakira muntu nigagene campaign kivyake imenye tengo mukutano karansa oyomo mukutano karansa oyomo bado chibundi chetebya mangana na bando baro renta mangani style gite so na ninche nkari ko abo anga bona twendeiga na vera be problem batrinde ngate banga nyasaye tiganche aika kuna banda bachinkoro mangana yeje taratarasire tobe one voice ewe tan paka next year tobe at one voice we forget bado ndo chenga matukati kire ase ensemo iyo timetinga kusena isaina so mugusigo decide na kingo kote kiageronye miaka kerevere that's what I'm saying bado bonige parallel that's what I'm saying toko ndabaka next year tutabwati nye na muntu for example for us we forget about it from now up to next year inyo turaja that point then we forget igoboneka bado teraba late kiagera November bonsi gukubarigereria bara mwana evia ma teraba late mono lakini adanga actually mego chaka next year tutabwati na nglat tueve yeah what if ba decide kero kende kwa nyolenga basoira serikali bara good ni banjira basoro bona njiringo ndabakani
ige minute ng'aso bochore obonne bori bosio bado ntogochigotwara omonguso mono ekiagera the moment bagosoe serikali buna boni gosonyora omonto okirire korubono egochiko kinga 2027 okonyora bantu bare serikali nkoragera bare no chao basoire serikali nakina nga bamocha baende serikali yes. Then the story is over bado mugusio beire otigeire kwa babuna yeah the story is over Bia sana nkagirete ngase alitware ngakutakuna sebire biga bya bano bambi nego ko wechanda sana igoro ye wodi yawe ya bomurenda e wodi yanere bwate mechando nande nero nkorera muno muchando kiyoyo iga kero kende bomurenda ebwate chi wodi chinde buna bono no ikisi centre tabwate okorra kwane wodi ane bwate mechando ikende muchando kisi centro it's not me ya muchando inchekera nkorora muchando bomurenda ward igono muchando ne ole nkora yane pono ntata ko tebasforos egodi ya mulenda nire makega nande goti ya mulenda nere rangina posongo actually from Kisii town to Soneka when you drive it's only 5 minutes by Soneka to Soneka nere ya Kabres Avenue to this county yego sangrera yes ne ya Kabere so sangrera Avenue to this county ayonga yoko yanyora I know chino mara ya no na kana ngota bai nga ino na kana ngota ngebintu binde mbere mondasi ko mara ngo proof but na ngo ngota bigoro igoro ne ya Kabere so sangrera Avenue na kiti mono muchando o mulenda bo nese nkorwa echiro ito ya bere ya ga 12 years echiro ke Soneka market 12 years daraja mbili ese ya gachine sio chialengali se jaga zero ereterioro you go to Nyakoe ichira ya a long time ago koko enda at a places jire chireta Soneka ya kuru repair poniga Soneka tepu ati cho where people go tepu ati maji naliko ngote ne yakabiri so sangala revenue do this county abantu bakona chicho chi hotel chiri within ne chibajire within no toilet no water no muchando umuraiki muchando bo MCA no governor right kokenda ichire kurumya karano ira still highway to Migori ekoba Monday ekoba Sunday Wednesday and our days tebu ati cho tebu ati maji tebu ati tire is on the highway Soneka market ina na lego kwa na chiza hanjiro musikongo abege teibere mas kati echiro ne ndima almost a junction ya Sumbi taijinjiro walk abantu basuneke bakobere para highway sigara chikora chiweta taxi yakobere para sigara chiweta boda ko rumosie para atenge gari ya ruru putukite break ya right abantu bara kuri Soneka because of bakware para yoro na kuri nga egente kitia kere deta dena unga bate nga ichiro ya 50 million ichiro nja yareta na 50 million nja yareta oji kwanda Soneka na bere una yale ribori rya nekero kende kuranga ga kibono nga ingo ngane watabire buna bono emyaka 12 emyaka 12 chine more than 2 terms yes ase abarai yes ekino muchando bumurayo chore 2022 kose 2017 kose tokwirana na onyekera otwachageta magana devolution ekere uburai bwa chenchiri murayo ko chenchiwa tari kwa na file bwa file ne uterobi office for example kwa rule station yerero ibintu bya kwa na bro sono utikaga yes so nevertheless ngwa na ruta kagenda chibasa nchi atigetu cha kwa lemere meyo what about your MCA o saying na kinda tota chibasa nchi atigetu cha kwa lemere meyo nchi abete njira cha abete cha tumite bobe chikaera MCA ororo gago jote bandange chirega kunyibura tuli kireba tete kunyibura ntuma ntole muko gori chirere litombe ngabakire bakikiranginse kuchikora taraera ngabantu bara tukateba no abantu bagosoma machire de kwa ngo muchi kwanza kulira amana ike ndunguma na madam neke
Motonto mbonchali erbo umupaka na Bumulenda. You got 2 markets. County market, national market. Yes, chikoro wairenga. Isato. Tira complete. No. Is national government is on. County government complete ya bekuruma bati ke sediga style getega ya cost 10 million. Ya korege ya well done. Na want to acquire. So what I'm saying is this. Tokoira chia bantu obe kumubuko otike chiro e highway igoro ebwate interest chia even low Nyanza they come to Suneka market to buy goods there and where so so abuno boroboko ndinga omugabano ito numu MCA marakora gas wachesa abantu bamulenda Wetera se chiro yoka. No na ICD classes even the roads. Number 3 in Kisii County aba MCA baitwa Kisii County once bare class mbabogeti because you see abono basai Lakini chi wadi nchiro remere megendere. kara mugendo gra minute ekara ko yono MCA gatanga ngumu gavana trakora gas na Europe numu gavana oyo ainayo ko basai numu gavana oyo onya gastra korekana mogo chamo moro mubange ngumugabano otusinyire gastra akora mumurusi olende kerosi ni okolime Ometemba kwa mwa oito kenga kero keno mo MCA onde era magendero na gendete boye oyo iga kero kende no era tokenga noyo mo igora ire kirasime kwa jaranga bantu baina ubakore mara no bono narora omuchibo gembo muntu runga paradiso enandete gasi korekana nonye kare turuo egasi ne korteki oyu no murai aba menyi baro bakirete chikora na kingota na enderete uchaona umulenda that's no job none kare to kuma na iga ntubate sababu the nama mochongia guchira rinda serikali ya county kwa jaranga chinse mochine njigenderete it means umuntu uri mutometa chikuba wakilisha nero tayo kore mbere bwana bring on board the governor and the MCA that's the enegasi but the same county governor ako somo governor oyo amagendo nagendete chinse mochinde so it means kiregende eyibono eyito ko yirokanga ki kirika kora na paradiso boye ekine ke yao ntunto mai zibarasaka ruzibeza ntuto ko buri ngai bunu omwemezi yito no mugabana ngi mwato kora irega ngi mutato kora reke that's a question lakini wikero meto mo governor na arare yake na bingo murai bwense mbwango wikero mujumbo ko bo murai bwense ikiagero uri otometaro chiko uko wakilisha nero bwane tukoboria na kinata in short yes in umulina ntro satisfied negasi actually that's no work etulimagega etokolera noni chipasire chitoko tabanga chigo chomo ikireko ikiro kendeganya waka 2027 ntole ngonya kota batole ndotagereta bantu baminto yabatete ngake bantu baminto kenya sanje boki inche nonda ngonya kubabole linde senkonyara na ndende nyasa gwanje boki kenya yano wale na baje kubakonya bintu bikolekane bine kunyarekana unabono inyagitari ne yeguru trade center seito kyabusura nero inyagitari ngwaga kitaka kora mbuso nchusi yeguru is about 3 weeks one month ndeguru but also wenga mulinga inyagitari tobwate bomurenda inchiri nyinge ikiri kinge nakini Mario Bataisaini Mario Bataisaini sukuru cheito birase bya ICD mbiraga chiburunge paranchira bikomoro mburunge nchira mburunge kuna shida mingi lakini rende nkona ukwantu n'abantu baminto mbaroje na nderende nkonya bande bari ngo musikanyanya aya kanya gotoje yandala ngaraiko nyasango wanjale buke tuga 2027 tokwemera matora nayo kigotoira kandi bakonduka batali kenyanya abagate bayo mbeona sana mweshimiwa otitigari boriria nene elimo igona kugotebanga omumenyi bwetinse mecho ase amagosa akorekane taso gochoro mu MCA ogochora umujumbe ogochora umugavana bakanonyo murai wense tindakuteba igo ekiagera nateba iga ekero kwe murunganeria kero kende abamenyi be murunganeria umujumbe umugavana yakombekera mwana mundi admi say this nateba iga omu MCA ochore tuna bamurenda andake gasi amusinyire nabayereti obayeri yes at the same time ngoja umujumbe tiga yes tigante abenje weka umu MCA egasi yakorereki yamusinyire the worst thing
nande matenje muno marengo eta saba ndo kwigune kibagoteba I do listen to them kwe mburunga bali ko yomo jumbe umujumbe constituency Yes. pata le ward ya salikire Ward bunge umujumbe ward numo gama no ferry wekirania abangana debetia abanchali na mulende ngani nchenkoleke kero mu gaba na debetia abanchali inimukosa muri umulenda punanko po mugaba na today mambi sulika market in only 2 weeks ila singo kora kene chiro ko le pega kere ndon kore pantor para pasoema pakale mi ine mitinyo rende so yiga nengo na kinate vanaki kero kendo mumenyi obumurenda nigo akwirigererio irana na asogochoro mu MCA asogochoro mu jumbe mu governor paka serikali enene ero nchena kwa na mangana enene ero na bange kwana kero muntu kwana amaoni ai but what me igendo na kwa na kuru mu MCA pakumugaba omaite at some point novo murai waseno nyore ase in such a scenario yes okwenyora ngalaye kero kende kwarigererie TV wokie TV okonyora mu murai onde no ara gotebanga umwishimiwa Kenyanya otoyeri. Asante sana. Ntate gotebega. Yes. Abantu omonde banjorera. I'll try my best. Kuikirania birinko nyara okora. Na na case pale bandenga Kenyanya ikende ntate koruga. Na ategera na matana na igwo. Akyo muno akimna wono iga. Esanara kunga ligeneria mira. Erenchira kone nyangiti. Gitaje kira karos tu kare sana. Foni gengo lero ingana iga. Abantu baje babucha machi nigesanda kurugororo. Yet ne county government nero ibwate chibesa cyo cross chipitacho biri abantu nyuma chama ya marwara. Ngo jiweta abantu bande ngomwambi. Diyenjera aro sigetache kitunywa machi. When I was doing the budget, I cross sigetache kyo. Kiro shu kibe standard ya abantu nywa machi. It needs 200,000. Nana kuli. Why can I get 200,000? Actually, umweshimiwa nataka ukubori na kiro kende egati ya abiri kwa kwalire umete ngoro kiere omuntu kubeko mokia osito abiri tokora abantu batali obviously bagokora bune bitacho. Yes. Let me tell you nakoli. Number 1. Etarachanire kurwa mosere kuru nyakirochi moserete kanisa Catholic Church nilitengeneza mimi. Na chietonganya. Daraje ngana ndake. Na chietonganya. Na chitenganyora abantu bagwetaro chime batamba kuchikani numwe narengo mugotore gutayikorera ubwato ko bwagweta amaji okurusibya twetega machime kana kasa unarire unare na bwate nguru madam sawe nakorete kana ngakora magogo kakora nemete tukarosia sabu abantu bakutambukira lakini kirago cha gutaho gesinge mburango twere gusine nyete ekira erire nande ngocha kuveka still onyo ndona bonkuveka anu bado mukwira ni avanta samago bueno you see kubeka asibura asiasamara ali emetamo amagosa lete pale yo njali metu na county government ekaikaro chabu bagatuma bakaligamba bege caravat chitaya bege tuona china ali kompa ngatanga ndinde senje batongaine balierera ndito toreka mago turatambukira tukakora abantu nyo gutambukira baroro so na beire ngokonya ora bakone kisuku asenkonyara na abeli ngokonya chikanisa chiri chitagete like pulpit like system is wako kamba chitaye kanisa yes chipasa lyano chire skuru where I can na abeli ngosukia so ikongo ngonya gotemanda senkonyara chibasari kunya gotemanda senkonyara ngayo konya ora fans choko na chibasari okay last time before tocho chikoro cha 2022 yes when channel tongera was a women lab pastor in challenge chumungu ali kurwa na ruti form challenge 2000 chari kwande ward yana ya mulenda mwamisi yakaya wa abantu ndaki kwali gochinyora mwamisi yakaya wa abantu form icho yakatika na chiko tegera bana ntaka kontebye nkanyora nchiraika nkali yumungu personally myself ngamate mama umulenda una abantu baitu mbaya baranyora form akata form na ito mwamisi ngamate no chifomo chinchira ikira abantu baito akambuli ngitoko ngomete what you do bangitomara wale nidi nkonye chifomo tubakonya banyole chipasali that mom did it akanga chifomo tukaitira abantu baito wale nidi bakanda bakaucheka wera ni school so nabere nkonya abantu bamugocha gocha up to now
Iko ngonya esen akengonyara kubekando kubuko eba na matanga bekenyoru esengonyara gosoime gosoando mochanga bana kono skuru gosoando ro we kan unabone ikyo moiso eparanera abantu bari ko abantu babo makombe bari kwigora yabo bono ende esengencho bakakori kanganega krembra ya tule bakomana baeta bakabika namo bakateye pale ne yaito na ne tugutumeka tugusi main road ya toire maate kraba mbolinga batebya ya timbu ati konyara konde konene igomara rosi mbagorera machi mogorki monywe pale mbayirima it's now on oya mwana ke sukunga kirisi nigaiga bano tinya kirisi hono igo pale njaba abantu ngweta bale nebinde bingi mama toberto okora ase bodi amulenda tushira abantu ngaki kiriya katokonyara okora will do it yeah naboiga Josh Andama narego gotebanga I didn't know that Mr. you are this sober. I like how you articulate issues concerning Bonchari. Uyo Josh Andama na Charles Kerima ereni hondo chago saka timetinga ningi kyamo kire hago saka netinsemo chire acha YouTube kafantu ba Bonchari umetemba gotegera temba korigireti bakendete kumanya puna ayogota kuna kero kende ase aliogota ba wakolire lakini I think ase ngana nchembwato kubolia neri ningi kiragira sa muntu kaiga nande bada abantu bagenda kubikirwa mararo yechipa ogosa mararo yemeti good ege sababu nei kugure karabati ya 3000 asa wage mawe kurumun paka maina tati karabati 12 that's how much 12 times 3 yes 36 30,000 you need 20 bags of cement. You need chuma. Chiba choko bekere ebintu ebyo akere actually yes the cost ekere okukora lendeiga the cost will be actually 100,000 okubeke karabati yota yo konte ni amagoga yo konte actually minimum I'll use 10,000 15,000 when they complete what about abarai bali bakoro ase wode mo nae kero kende batari kuri no anye kero tutebeke bo MCA ndubata bana siasa koro ase binyoro abangi what if mo kora okubwaterana mwakora mangana bunaye ga moikirani manyete inchira bonda we willing tubwaterana naye lakini bona yo nserenge nga tuaba naye igabono trara kana wakorire you think kekero mo na bwate son planning che ward you constituency you yeta ta konyaka yes naraiga obatebanga ashem keroka obatebanga kwa babachire ake ngaina yawa se chibesecho atanga bado encheranero ubututukana umboraro which one atabase chibesecho che mechango mechango ke na anene mono nga chabana bakagenda school no tinda gende na tante na bere mona tabreo bona the badness or the goodness ya karo kana anganya ka bo murenda ngana someone is no mona can tell you yeah I think that one's clear timanyetinga nsemo kicha akoro tatigana bere kirenga ega yeah so na boy go no so those are the things to want to go what no ko to get to konya bantu baito and to be honest with ourselves kwani romo kusie kiagera bono chinga kichigo mugusina muri kerekema especially as yamangana national politics national politics yes ngana yaho yo mweli uchase mwanya getinge inde chinyara gusie ko murovere yes national politics there so much to speak about it and on that what I want to aquí as we speak on iganto bwate provisions mbire bikaranseire nabantu chikore 2027 what I had abantu baito bagusi abakala bali gerinda bikoenda umurai mwacha olete onyo kunyara wekesa serikali yange tigasuma igento gecha saba na inchi tuka 2027 is a different case but for now let's work together to kwanya abantu baito through national government because to include the tax to include the tax so credo tax na ndo taita na into torren kas ke yakora kira kwa nisumaki to bolegento kona chule
anything you go tax ngurule so igona into tagete tax yetokuru torore profit ya neri yo story inki into ekotokonya una abantu bagusi basa abantu bakisi county. Number 2 natagoteba ekere amagosa abaire ntoko babango koramana tatwali forum twagora ninga amagosa abaire what we do to my achieve what we want. Because after all amagosa na batusoka para tusambe lami kuturimboka still tax into ngana chikoroshwa kera mna astu samba era miri koberera ali ngoreba poto lie bororo poto yo nyagwa samunya kwa reale still again into jakorosia sabo whatever to gosali yani into abanyo to jakoramia wakana kera you have to stay to pay tax kenda national government chimeja kwa allocated chibe chicho kolega cha sabo. So instead of kurwana ko nagakora kende tikatwaborania tuikaranza tukatebani twanyara gusuka bucho ngora chikutenera ngo kuwakilisha basta ya samangana yo kore ogo ikaranza ikegera basta na boro chabakurubekana tari bantu bane bakurubekana tindamanya barai baba sabo ikegera umete no barai totebe abarai nabo mukwa mukoro go ikaranza mu reason muna abantu aba nene gose motebe bintebi konya gosareka tigamangana begana iga abarai bonse boikaranza abasai batigale maga gosaba sai bake bagende baba wakilishe lakini nyo bado magana nasari keteska hiyo kwanza kuna bosonga no kuchukwana na bakorobekana ukubwa nabo serikali yetenete boka yes nakinata ebraiga as chance yitogotema kumnyokania na baskali is not a solution actually ntategote amandamano nenjenyo tilimo na cheta amandamano myself to cheta amandamano kero musikongo wae ataite koire ego to bonjari ali bugesonso tugacha mandamano kurusune kana magoro tubate bitamba tugo ka junction tukanyara baskari bagate antokere obdaya entuntu abete patisino gesonso tubat paka kerega ntoto de tokale gasi bagate tukatira ngara ongwaye muna igwete ngamchera tole tangi tutosole town yaje to ado sele gesonso yani daraja mbili tukanga ngobwana to address ya baiga babono bakurubikana bono so what I was saying yes bono na aba muraba itba kwandamana actually kwandamana mpwate magoso mpabwate right yo kwandamana pati andamana ngai twandamana tubwate petition itanere tutaiteke neke koro yo tokwa James petition itanere magani to na rai bono nakinata banga bono ntubwati timati piongozi bya muraba baitu nona tubo manyiti onye kiaba mandamana yoko barabonsi para so nakinaga tanga bible ntuna bible baito bali batobwate mpaba abana baito tuna bana babo pakwanda bana ngaki ekigetaraba tokolega because after end of the day kwaroche news ya yesterday kwaroche abantu babwate turu kiambu ali nga abange bakabwa samba chigali bakora kiango koje bagate fine 100,000 each umashimiwa nini 1 minute krechi abulete naye bweko mate kerori ya chiri watigara yabiyeka na aina nyoko no mwibuli you see now yes that's how abono open fuekale dirimo yange kerori mate mbuya dirimo tura abange is okay but kerko bwatiru aye munanje kenyanya ninje na mama na tata onyoro abande nobody to be seen so let's think twice before we proceed. Umashimiwa uno mwibuli nabo gukora chinkwana n'umwana wo motebye kanya tigakurubekana lakini umwana yo ngakyawe kanya yete kwanya n'umwana ore gose ne graduate otabwati emiremo isiko gari naye ngonya kumubuliro ngo ntakorigikiene nokora gose origerere no nyenchira mo chande geto kwanya ngo tete ko murungeni ngatagenda kurubekana lakini mutano mubwata orambi yana agenda akulisa syako. Let me tell something yango tegende sinini nande ntatego kwana onye abantu bomugabana bategererete bamusauri ikana bagera kwanya abantu bitwa gusubabusongo because is one way you could get job for our people mbaje kwanda manepara bagada busongo tubwati mirimo busongo ni gwate mirimo mengi sana talinga county government kulika ngo kole mirimo let me nakinta totegera rwigwe banango kebeka no ne rora nyata kebwati akanyore from me because komanyora mukwane igandi is a problem what I'm saying is this a county ya busongo ni what a lot of job sawa ntabetwa kusi babusongo gaiga sawa ngotabone
Bosonge yento bwate supermarket chira. Chade wanchira. Spiritual nchire gaiga. Abali mbara bwate biashara, abaindi mbara bwate biashara. Abantu mbayishire mabosongo. In fact, omwemsi yego somo gavana kiraba kwanire batebe nga kwikimati twagenda batebe manager wikimatinga this time tuoma baga ikomi kali ikomi omwemsi wo mulinda ire 5 owe buya kama ire 5 inakumat inkwikimati twende Naivas tiga go to mention whichever chiado yanchiro chipetroshen inchiro we have a lot of job here igo eminitinga abantu batali abagusi barasi orugongo rwa umuchi obusongo batiga baina namabaga yega abali gusi banyora taringa what I'm saying ibindi na tombi bwata mabaga na as long as you are in Kisii you fought in Kisii you stay in Kisii nabole like kwa gwemirimo inateba wherever ngokungura buswawo but already nere occupied mabaga nali chibinde ngokwana madam I know what I'm saying ngokwana unomurai because I know what I'm talking about omanye ne supermarket chiadwea nchigenderete korane taringe chitene inengesinge chama bagata hiyo nchigende koran lakini I want to tell you unomurai ngamba bakanali chibinde nako nagaba ngokwana iga trust me not yes lakini bado to accommodate abasaya bonse para una account ya Kisii enata yanga to kolika bonse lakini no teme go kei obo sali bole iska koromurai ingokwana munomurai and that's what I'm talking about tido kwa muna leima ingokwana umuntu manyete ingokwana mbia mano abno to kokoro morobere tukoria rero mbia mona sana nende karibu ase chinga kichinde otatiga wasamangana ya amabaga I think amangana naro takona buna amangana industrialization korende tare mangana na mangana lakini nusu ya kwa next time kiomo elio I want to finish to that one is very important second it's very important intuna banjana ndumra bamulenda ndubwate problem another one nabe ngonya ko address kono buno mugusi okay buno mugusi yes abatonya wa address kira chingaki egeti kenda ya suneka kerokyo Poki mboira, we have to talk about it. Koirege ti nyango so no problem. Tiga nyango sabe ya strip ya kawaida. Ebe ya port ya kawaida. So ne goto ya strip. Muna ya rengo from day one. Because to wonte nga na rudi Nairobi butuko na linde ndege ngende ku Kisumu na ngeko muketa taxi coach. Osendu wangenda ngichuko Migori na ngeko ligiga gali ko Migori endete sune. Egeti keri no nya child light no alete. Muna tuwa kina kurwa abana. Yes, to be all the time. So in to abeto kukwana mangana ibutambenga into site housing that place. What we need is to be take away the evero. Inchengo kwana. Nari keteliro just a president. Nkabeke dia kite ana moe about that issue. A market ngatebe hiru national government yere mane kolore tumsa. Esiwe chiabo nyande ire seitali ya tuale de chindo so. Bancho to the factory nke ga ndo yono nimero so that me chane yeke ekera those are the things you want to do mate ne litanga chinza chia inza ko litanga chindo chiri bakari lia ito lakini njokonye to umete konye to akorire ebintu twarenge ukwana aseri to next time I come and talk about those things but in that's na arrange ya ke kwanra magendre kegerero ya lengestia sa no burai korasero kongorwa gusi yes mbia mona sana se chinga kichao nende karibu tena next time timete usenko bata maiga amaiga ni betintu ara amaiga wekan kwani abantu bana bamulenda abantu bamulenda kwa jumla na aba amaiga na bakwani na tebre nyasaba ho moyo aba afiengia mwana gonsabirania na ikura ukogani kwaino mimbategarete na ndiya sanje buki muntu mena bangu tumeka nda teleport itakeresi mule God bless you so much and until next time yes Mbona sana omwancho murigire oyoni gale omweshimiwa Bernard Kenyanya kura chinse muchabo murende gotoka ye constituency ya Bonchari na nekero otogocha gukoro morobire rituko oria rero nikungo kwireneria mbona sana ikera ogendete kuba umwegino me yagetembe TV ichingaki ichonsi ase evire biga nigo turache gukorera abo ase morobire ga obwetwa ni yagetembe korende kirongo kuburenga ko saria YouTube genda kubwati mirobire yeito ase rituko rigima
kima na boigo na bokonyara ko subscribe usikuna kengere kekere chinsemo cha YouTube usegotonyara buna Getembe TV ne kwanyora aya na yanda mange asinjira engikirano Facebook follow a page ya Getembe TV na boigo ko like elinde kwanyara kwenyorera emirobirega ne yende menge asinjira ere ya bene kima na boigo eyo monguso nguru ko Matilda boigo twara uburigirirya obya Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Boy Juakali Center neduka egokoneria ebitamba byokorosia echisovaset ebirugo byechisovaset bagomba bwate chikapet chisanduki cy'abana bagucira eskuru na boygo cyo kubekera chianga nigo babwate emeito yebirengo akurwa eri abana bagucira eskuru amarangeti ebitamba byokwara na kurarira babwate chichiko chiviber cyo koroseria ebirugo na boygo chips cyo korosia pillowcase ecyo ogorarira Gagi. Omwana yo boy, diganda ndango ichibesa ntabwate muko, lakini naikire taraja seito, nanyorire mwa boy Juakali. Hai, bona chibesa kwenda mpulingi go pulingi. Emeito ya bana bakuchere sukuru. Emeito yo konyora bana chisare. Kwara zangu ra duniani. Kaki, horoje paka nabwate paka ebintombire bakoro kwa chiferi beti. Chikorozi, ebirogo. Biechikali. Hai! Kaki apa kusimba sepinga imore. Kaki imore. Hai! Inchu kaki mwenzi tabatari. Ninchu gocha moye binto kuruga mwa boy Juakali. Hii!